Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Аукцион ирттернӗ май хака 66 хут ӳстернӗ. Ҫапла майпа хула бюджетне 54 миллион тенкӗ ытла кӗнӗ. Машинӑсене курӑк ҫине е ача-пӑча лапамне лартнӑшӑн штраф. Тӗп хулара паян ятарлӑ рейд иртрӗ. Журналистика тата филологи факультечӗсенче бюджет вырӑнӗсем уйӑрман. Ку техника йӑнӑшӗ теҫҫӗ. Республикӑри хуҫалӑхсем ҫурхи тыр-пул валли палӑртса хунӑ лаптӑкӑн 92 процентне акнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен чылай ытларах. Чылайӑшӗ ку енпе ӗҫсене вӗҫлесе пырать. Малтанхи пекех Улатӑр, Ҫӗмӗрле тата Шупашкар районӗсенче лару-тӑру япӑх. Ҫӗмӗрлесем акӑ палӑртнин ҫуррине те кайман-ха. Кӑҫал 18 000 гектара яхӑн ҫӗрулми лартма палӑртнӑ. Паянхи кун тӗлне 9 000 ытларах лартнӑ. Ку енпе уйрӑмах Патӑрьел тата Комсомольски районӗсем ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем 2000 гектар лаптӑк пӑхса хунӑ. Пахча ҫимӗҫ 571 гектар йышӑнать. 2000 гектар ытла горчица акнӑ. Ку пирӗн республикӑшӑн ҫӗнӗлӗх. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем халӗ ытларах выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна май нумай ӳсекен курӑксен тата выльӑх апачӗ вырӑнне усӑ куракан ӳсен-тӑран лаптӑкне ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне 2600 гектар куккурус акнӑ. Хула урамӗсенче машинӑсен йышӗ ҫултан ҫул ӳсет. Ҫуртсем таврашӗнче вӗсене лартма вырӑн ҫитмест. Хӑшӗ-пӗри тимӗр утне ҫерем, чечек клумби тротуар ҫине хӑварать. Тепри ача-пӑча лапамне йышӑнма та именмест. Саккуна пӑсакансене палӑртма паян Шупашкар хулин Ленин районӗн ӗҫченӗсем рейда тухрӗҫ. Кашни ҫурт таврашӗнче машинӑсем лартма ятарлӑ вырӑн уйӑрнӑ. Пурин валли те вырӑн ҫитмест. Анчах ҫакӑ саккуна пӑсмаллине пӗлтермест. Район администрацийӗн ӗҫченӗсем саккуна пӑсса лартнӑ машинӑсене фотоаппаратпа ӳкерчӗҫ, администрацине килмелли пирки хут хӑварчӗҫ. Саккуна пӑсакан водитель тӗлӗшӗпе протокол ҫыраҫҫӗ. Ку протокола кашни юнкун 13 сехет те 30 минутра администраци ӗҫченӗсем пӑхса тухаҫҫӗ. Машина хуҫисене ҫак ларӑва йыхравлаҫҫӗ те. Саккуна пӑснӑ водителе асӑрхаттарма е 500 тенкӗрен пуҫласа 2000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Иван Яковлев проспектӗнчи пӗрремӗш ҫурт таврашӗнче лару-тӑру уйрӑмах йывӑр. Кунта банк, лавккасем тата чылай организаци вырнаҫнӑ. Ҫуртӑн картиш ҫук, ҫавӑнпа та кунта вӑй хуракан тата ӗҫпе килекен водительсем машинӑна ӑҫта лартмаллине пӗлмеҫҫӗ. Ирӗксӗрех ҫерем ҫине лартма е ҫул ҫинчех пӑрахса хӑварма тивет теҫҫӗ. Район администрацинче ӗҫлекенсем кун пек водительсене штраф тӳлеттернипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ, лару-тӑрӑва татса памалли майсем шыраҫҫӗ. Калӑпӑр, машинӑсем валли хушма вырӑнсем йӗркелеҫҫӗ. Ленин районӗнче иртнӗ ҫул 70 адреспа парковка тунӑ. Унта 605 машина вырнаҫма пултарать. Ку ӗҫе кӑҫал та тӑсӗҫ, пӗтӗмпе 19 картишӗнче ятарлӑ лапамсем тӑвӗҫ. Тепӗр 150 машина валли вырӑн пулӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Аукцион ирттернӗ май малтанхи хака 60 хут 66 хут ӳстерме май килнӗ. Шупашкар хулин пурлӑх комитечӗ территорие аталантарас тӗлӗшпе ирттернӗ конкурс пӗтӗмлетӗвӗ ҫакнашкал. Аукционра Шупашкарти Социалистически урамӗнчи пиллӗкмӗш тата ҫиччӗмӗш ҫуртсен таврашӗнчи 2 гектара яхӑн лаптӑка выляттарнӑ. Малтанхи хак 812 пин тенкӗ. Конкурса вуннӑн хутшӑннӑ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, аукцион 3 сехете тӑсӑлнӑ. Утӑмӑн-утӑмӑн хака 54 миллион та 132 пин тенке ҫитернӗ. Ӑна Чувашагроинвестстрой фирма сӗннӗ. Ун ҫитес вӑхӑтра территорин аталану проектне тӑратмалла, икӗ ҫулта ӑна пурнӑҫа кӗртмелле. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, кунта нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫӗклӗҫ, пиллӗкмӗшпе ҫиччӗмӗш ҫуртсене пӑсӗҫ. Аукцион ирттернӗ май хула бюджетне самай пысӑк тупӑш кӳме пулать теҫҫӗ администрацире. Конкурс ирттернӗ май малтанхи хака чылай ӳстерни халиччен те пулнӑ. Калӑпӑр, март уйӑхӗнче Шупашкарти Ҫурҫӗр-Хӗвеланӑҫ районӗнче ҫурт тума ҫӗр арендӑна панӑ май хака 15 хут ӳстернӗ. Ҫулталӑкне малтан палӑртнӑ пек 2 миллион мар, 30 миллион тенкӗ яхӑн тӳлемелле пулӗ. Ҫавӑн пекех реклама щичӗсем тума тата вырнаҫтарма ирттерекен аукционсем те самай тупӑшлӑ. Хак вӑтамран икӗ-виҫӗ хут ӳсет. Кӑҫал Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ вырӑс тата чӑваш филологи, журналистика енӗпе вӗренес текенсене йышӑнмӗ. Темиҫе кун каялла ҫакнашкал информаци сарӑлнӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ федераци шайӗнчи аслӑ шкул шутланать. Ҫавӑнпа та ҫулсерен бюджет шучӗпе мӗнле специальноҫпа миҫе ҫынна вӗрентессине Раҫҫей вӗрентӳ министерстви палӑртать. Кӑҫалхи списокра журналистика тата филологи факультечӗсем ҫук. Халӗ Раҫҫейӗн тата республикӑн вӗрентӳ министерствисем тата Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫак ыйтӑва татса парас енӗпе пӗрле ӗҫлеҫҫӗ, тет Владимир Иванов министр. Чӑваш патшалӑх университечӗ вара федераци министерствинчен паян-ыран хурав килмеллине палӑртаҫҫӗ. Сӑмах май, май техника йӑнӑшне пула Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫеҫ шар курнӑ. Педагогика университечӗ университетӗнче лару-тӑру чиперех. Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ ярӑма малалла тӑсатпӑр. Хальхинче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарта пурӑнакан Антонина Янаславовпа Георгий Савинов патӗнче пулчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫинчен ветерансенчен ытла никам та каласа кӑтартаймӗ. Пурпӗрех хӑш-пӗр тискер саманта аса илесшӗн мар вӗсем. Анчах чӑнлӑха ниепле те манаймӑн. Антонина Ивановна Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫӗнчи шкулта пӗлӳ илнӗ. Вунӑ класс пӗтерсен ӑна Вӑрнарти артиллери полкне связист ӑсталӑхне туптама янӑ. Унта вӗреннӗ хыҫҫӑн 1942 ҫулхи декабрь уйӑхӗнче вӑрҫа тухса кайнӑ. Чи малтан Рязань облаҫне лекет. Ҫыхӑнӑва йӗркелесе тӑрасси унӑн тӗп тивӗҫӗ пулнӑ. Пӗррехинче Антонина Ивановнӑна ДЗОТ командирӗ чӗнсе илет. Пӗр вӑхӑтлӑха Ҫӗпӗр ҫыннин Настоящев салтакӑн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама ыйтать. Вӑл хӗршӗн ашшӗ вырӑнӗнчех пулнӑ. Ҫывӑх пӗлекен ҫын ҫухалнине тӳсме ҫав тӗрлӗ-мӗн. Вӑл мана ҫав ҫын халь те куҫ умӗнче тӑрать. Халь те как будто эпӗ ӑна или толкнула вот на гибель, или не сумела спасти. Ага. Он, ага, ага, вот он, вӑл сибиряк, настоящий фамиличчӗ. Вот халь эп единственный фамили почти ҫавна астӑва вӑл нихҫан та ман пуҫран тухмасть. Пилӗк ача тесе каласа пачӗ. А ма мана вӑл каларӗ-ха. Эп ӑна на замену ӑна мана командир взвода ӑна улӑштарма ячӗ. Ку каясшӑн мар. Ты молодая, говорит, я отец четверых детей, я знаю, как под утро сладко спится. Молодежь. Вӑл тухнӑ та ҫавӑнтан ҫӗр айӗнчен. Ҫавӑнтах, оказывается, мӗн тунӑ, выртнӑ. Георгий Иванович та чылай хӗн-хур тӳссе ирттернӗ. Ачаллах хуҫалӑхри йывӑр ӗҫе кӳлӗнме тивнӗ унӑн. 1938 ҫулта Ҫӗпӗре тухса кайнӑ. Тепӗр икӗ ҫултан салтак атти тӑхӑннӑ. Пӗр вӑхӑт Иркутскри авиаучилищӗра механика вӗреннӗ хыҫҫӑн Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Ҫар тивӗҫӗсене аэродромра пурнӑҫланӑ, самолетсене вӗҫеве хатӗрленӗ. Унӑн ӗҫӗ кӑткӑс та яваплӑ пулнӑ. Вӗҫев лапамӗсене салтаксем хӑйсем йӗркеленӗ. Тӑшман тискерччӗ, каласа парать ветеран. Вӑрҫӑра ҫухатнӑ юлташӗсене вӑл куҫҫуль витӗр аса илет. Эскадрильи командирӗн самолетне пӑхма механика лартрӗҫ. Вот, значит, вӑл 42-мӗш ҫулта пулчӗ пулмалла. Вот вӗсем, значит, бомбовинатсенчен таврӑнмарӗҫ. Ҫухатрӑм вӗсене, все. Вот, ну, эп виноват пулни или вӗсене персе ӳкерни. Пӗлместӗм-ха механикстан пӗлтӗр. Ну, вӗсем таврӑнмарӗҫ. Видимо, вӗсене персе ӳкерни пулмалла. Чӑваш каччи вӑрҫӑран таврӑнсан хӑйӗн пулас мӑшӑрӗпе паллашать. Ҫав куна ватӑсем халӗ те лайӑх астӑваҫҫӗ. Унпа клуба пӗрле ҫӳрекенни ман ученица пулнӑ. Вера Кузьмина вӗсем унпа ташлатчӗҫ ӗнтӗ иккӗш. Мана Вера Антайванова паллаштарчӗ. Ну, мана кӑмӑла вӑл. 1979 ҫултанпа ватӑсем тивӗҫлӗ канура. Иккӗшех кӑвакарчӑнсемпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Аслӑ хӗрӗ Эсмеральда Шупашкарта пурӑнать, кӗҫӗнни Питӗрте. Хисеплӗ ветерансен тӑватӑ аслӑ тата виҫӗ кӗҫӗн мӑнук. Вӗсем пире ватӑлма памаҫҫӗ, пӑхатпӑр та ҫамрӑксем ҫине, тата нумайрах пурӑнас килет теҫҫӗ вӗсем. Тӑванӗсем ҫинчен калаҫнӑ чух вӗсен сӑн-пичӗ телейпе ҫиҫет, куҫӗсем кӑмӑллӑн ялкӑшаҫҫӗ. Вӑрҫӑ хирӗнчен чӗрӗ таврӑнма шӑпа пӳрнӗскерсем пурнӑҫӑн кашни ҫутӑ кунӗпе киленме пӗлеҫҫӗ. Ҫамрӑксене те тивӗҫлӗ воспитани парса сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленес умӗн тата ҫуллахи каникул пуҫланиччен Чӑваш Енре ашшӗпе амӑшӗсен уҫӑ пухӑвӗ иртӗ. Унта кашниех хутшӑнма пултарать. Ӑна видеоконференци мелӗпе ирттерме палӑртнӑ. Пухӑва Чӑваш Республикин вӗрентӳ, информаци политикин министерствисен, Роскомнадзор управленийӗн ӗҫченӗсем хутшӑнӗҫ. Ачасене интернет уҫлӑхӗнчи япӑх информацирен хӳтӗлес ыйтӑва пӑхса тухӗҫ. Ҫавӑн пекех ларура полици ӗҫченӗсем те пулӗҫ. Вӗсем шкулта вӗренекенсен ҫуллахи канӑвӗн хӑрушсӑрлӑхне сӳтсе явӗҫ. Ашшӗпе амӑшӗсем видеоконференци вӑхӑтӗнче хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене пама пултараҫҫӗ. Ведомство представителӗсем республикӑри вӗрентӳ институтӗнче пухӑнӗҫ. Пуху ыран онлайн мелӗпе иртет, каҫхи 5 сехет ҫурра пуҫланать. Ҫыхӑну пирки вӗрентӳ министерствин сайтӗнче тӗплӗнрех пӗлме пулать. Республикӑра нумай ачаллӑ 3000 ытла ҫемье 150 черете тӑнӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ Шупашкартан тата спутник хуларан. 2000 яхӑн ҫемье ҫурт-йӗр хӑпартма 100 Фильмсемпе самай пуян. Малтанхи 3 кунра 20 ытла картина кӑтартнӑ. Унсӑр пуҫне паллӑ актерсем, режиссерсем тӗлпулусем, мастер-классем ирттереҫҫӗ. Конкурсри 12 картинӑран ҫурри пысӑк экран ҫине тухнӑ та ӗнтӗ. Вӗсен йышӗнче «Доктор», «Все ушли», «Пустой дом», «День учителя», «Счастливчики 60-х», «Аварийное состояние» картинӑсем. День учителя тӗттӗм комеди. Режиссерӗ те, сценари авторӗ те Сергей Мокрицкий. Тӗп герой шкул учителӗ Афанасий. Вӑл вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентет. Хӑйӗн лекцийӗсенче Есенинӑн палӑрман сӑвӑ йӗркисене вуласа шиклентерет ачисене. Килӗнче вара малтанхи юрату пирки ҫивӗч сюжетлӑ роман калӑплать. Музыку потише можно сделать? И вообще, зачем она орет, если вы в ванной? Доктор. Пурнӑҫри чӑнлӑха сӑнланӑ драма. Режиссерӗ Владимир Панков. Тӗп сӑнар Андрей. Вӑл хирург. Хӑй ҫинче Раҫҫей чӑнлӑхне туйнӑ вӑл. Пациента ҫӑлма медикаментсем те, хатӗрсем те пулман. Пӗртен-пӗр чухлава шаннӑ. Кашни кун вӑл паттӑрлӑхпа палӑрать. Условисем ҫук ҫӗртен ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлать. В преферанс играешь? А, играю. А, пятый. Конкурсри фильмсемсӗр пуҫне хула ҫыннисем ытти интереслӗ картинӑсемпе те киленӗҫ. Хальлӗхе сенкер экран ҫине чылай фильм тухма ӗлкӗреймен. Вӗсен шутӗнче «Танец Дели», «Море», «Олимпийская деревня». Майӑн 24-мӗшӗнче каҫхине Игорь Таланкинӑнне тӑватӑ фильм курма май пулӗ. Ачасем валли вара кашни кунах мультфильмсем, юмахсем кӑтартӗҫ. Наци библиотекинче те интереслӗ пулӑмсем. Пысӑк экран ҫине автор.